untuk cara-cara pembongkaran mesin Avanza. Oke teman-teman, ikuti kita untuk caranya. Rekam. Oh nggak gitu, gini nanti orang kan udah pokoknya bang santai aja. Jangan terlalu banyak kali bergerak dia. Nanti ini orang nontonnya tengok. Iya, baik kan? Bagus tahu sih. Nah, kalau ini aku ahlinya di sini. iya. Satu. Terus tadi sorot apa orangnya sedikit, itu selama. Jadi kita. Nanti penonton ini. Oke, pas Pas kan? Boleh banyak bergerak. Boleh, tapi pelan di gerakannya. cara make gigit kayak gini. Dari cara kita buka ini kan. Nanti ada untungnya. Adalah Ada yang sore dia di teleponnya, itu nomornya. Ya saya mobil saya mau dibongkar mesin nanti ini. Oh ya, bagus sekali marketing ini. Big business ini. jangan lupa subscribe, like, comment, dan share. Kembar. Iya, ya. Tenang. Udah. Enggak juga ya. Nanti diisi musik aja apanya ya. Itu kan musik bisa. Giliran gampang. Dexel abang belum ya. Nampak nanti mata dewa.